Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Шьамтәылаҟа иофициалтә визит иацҵоуп. Иацы Рауль Ҳаџьымбеи Сириа Ахада Башар Асади рнапы аҵарҩит Аԥсни Сириатәи Арабтә Республикеи рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәышаҳаҭра. Авизит иҭагӡаны иазгәаҭоуп аекономикатәи, ахәаахәҭратәи, аҭҵаарадырратәи, атехникатәи, акультуратәи аусеицуразы еицырзеиԥшу аԥсуа-сириатә еилакы аԥҵара аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Шьамтәыла иреиҳаӡоу аҵарадырра аминистр Атеф Надафи, Аладатәи арратә регион акомандаҟаҵаҩ аинрал-маиор Марван Харири, аҳаҭыртә ҟараули ицны Аԥсны абираҟ аԥштәқәа рыла еилаҵаз ашәҭеилышь шьҭеиҵеит иҭахаз Сириатәи аибашьцәа рмемориал аҿы. Шьамтәылантәи ҳкорреспондент Наала Қаҩԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Сириатәи Арабтә Республика аҟны иҟазаара иалагӡаны иара убас даҭааит идырым асолдаҭ ибаҟа. Араҟа ишьҭаҵан ашәҭшьыҵәрақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Сириатәи Арабтә Республикахь иофициалтә визит иҭагӡаны дызҭааз аҭыԥқәа ируакуп 1985 шықәса рзы иргылаз, зыԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз аибашьцәа рмемориал. Аԥсны Ахада дицын аинрал-маиор, Сириа Аладатәи аибашьратә округ акомандаҟаҵаҩ Марван Харири. Анаҩс Аԥсны Ахадеи аделегациеи аҭааит араҟа иҟоу аҵак ду змоу, Сириа еиуеиԥшым аҭоурыхтә хҭысқәа аазырԥшуа амаҭәарқәа рцәыргақәҵа. В четвёртом веке часть этого храма стала. ترمز هذه القبة حسب الذي تحت الأرض. Анаҩс Аҳәынҭқарра Ахадеи аделегациеи мҩахыҵит Амиадаа рџьаама ҳәа изышьҭоу. Уи иахыҵуеит 1300 шықәса инареиҳаны. Араҟа аделегациа алахәылацәа ирзеиҭаҳәан ари аџьаама аҭоурых, иара адунеи аҟны иреиҳаӡоу, насгьы акрызхыҵуа аџьаамақәа ируакуп. И семь лестниц было. Дали механизм, который может этот колонн привести. هنا مقام وقبر النبي يحيى. على أحد الأبواب. Анаҩс аныҟәара иацҵан аҭыԥантәи аџьармыкьахь, ара Аԥсны Ахада агәаларшәагатә ҳамҭақәа ииҭан. Спасибо. Мира вам. Иазгәаҭатәуп аҭыԥантәи ауааԥсыра Аԥснытәи аделегациа гәахәарыла ишрыдыркылаз, иара убас Рауль Ҳаџьымба дырҭааит егьырҭ аҭоурыхтә ҭыԥқәагьы. Наала Қаҩԥҳа, Алықьса Агәыхаа, Дамаск, Сириатәи Арабтә Республика. Еиуеиԥшым аоппозициатә партиақәеи ахеидкылақәеи раԥшьгарала иаԥҵан Аԥсны аҳәынҭқарра ахьчаразы азеиԥштә милаҭтә еиҿкаара захьӡу аштаб. Уи напхгара азиуеит аполитикатә ауаажәларратә усзуҩ Михаил Лагәуа. Ари аштаб ахықәкы аԥхьаҟатәи аусуреи ртәы дазааҭгылеит иахьа Михаил Лагәуа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьчаразы азеиԥштә милаҭтә еиҿкаара аштаб аҩныҵҟа иаԥҵоуп ахеилак. Уи иалахәуп аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә хеидкылақәеи рхаҭарнакцәа ҳәа азгәеиҭеит Михаил Лагәуа. Иара иҳәеит аштаб ахықәкы хадақәа ишыруаку ауаажәлар реидкылареи аҳәынҭқарра ахьчареи. В самом его названии содержится его суть, его цель. Защита нашей государственности. Для достижения этой цели, на наш взгляд, необходимо объединение общества. Михаил Лагәуа иҳәеит реиҿкаара аҳәынҭқар ахада иидыргаларц ргәы ишҭоу хатәгәаԥхарала ԥхьатәара дцарц. Ҳара азакәан ҳақәныҟәоит, ҳконституциа аҳәаақәа ирҭыҵны ашьаҿақәа ҟаҳҵаӡом ҳәа азгәеиҭеит ҿыц иаԥҵоу аштаб аиҳабы. Мы заявляем о том, что считаем необходимым для достижения той же цели, чтобы президент добровольно, досрочно ушёл в отставку, но именно добровольно и именно в рамках законов, Конституции и законов Республики Абхазия. Ни в коем случае. Ни один человек из входящих в союз, это наш принцип, это не подвергается никакому сомнению. Если кто-то и заявлял о каких-то датах, о каких-то других действиях, то это были люди, далёкие от нашего движения. Апресс-конференциаҿы иҳәан аштаб иаҭаарц шрылшо изҭаху зегьы. Михаил Лагәыуа иазгәеиҭеит ауаажәлар рыбжьара аиԥыларақәа шымҩаԥыргало, ҳтәыла аҩныҵҟа ишьақәгылаз ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа алҵразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа ишрылацәажәало. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт, убри аан урҭ рҭакқәа нҭырҳәацааны иҟаӡамызт. Аштаб аиҳабы иажәақәа рыла, аԥхьаҟа иҵегьы аиԥыларақәа мҩаԥыргараны иҟоуп. Уаҟа рыгәҭакқәа ртәы еиҳа инарҭбааны ирылацәажәоит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнагеит аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы Аҟәатәи ашколқәа рырҵаҩцәа злахәыз аилатәара. Абызшәа арҵараҿы иҟоу ауадаҩрақәа иаартны ирылацәажәеит. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа иахьатәи аурыс школ аҟны, абри акәын тема хадас иамаз имҩаԥысыз аилатәара. Излаҳалшо ала даара ҳшәыцхраар ҳҭахуп. Хықәкыс иҳамаӡам агәаҭара, абри бзиоуп, абри цәгьоуп ҳәа аилыргарагьы зынӡа, абри жәдыруазар ҳҭахуп. Изыдҳәалазаалакгьы урҭ ауадаҩрақәа рацәоуп. Шәа ишәхароу, ҳа иаҳхароу, ҭаацәа ирхароу, нас абри аимак-аиҿак ишыжәдыруа еиԥш есымша иҟоу, ҳнагәылаланы, шәаргьы ҳаргьы ҳаидгыланы, ҳаицхырааны аҭҵаара ҳалагап ҳәа ҳаӡбеит. Иҭҵааны, ӡбашьас иамоу мҩақәас ҳрызхәыцны, аусура ҳаицалагап. Аԥсуаа рхәыҷқәа ирацәаҩны аурыс школқәа рҟны иҭоуп. Шәаргьы шәаҟара уи здыруада? Шәџьабаа шырацәоугьы аадыруеит. Ишәыгу ишәыбзоу иахьа иаахтны ишәҳәар, абызшәатә политиказы ахеилакгьы ацхыраара ҳнаҭап. Ара аԥышәа ду змоу арҵаҩцәа шәыҟоуп. Аҿар рацәаны шәыдыргыланы аус зегьы еицаауп, иҟаҳҵар иахәҭоузеи, ҳхәыҷқәа агәаҳәара рыманы аԥсшәа дҳарҵарц азыҳәан. Аҵаҩцәа ашкол ианалго рбызшәа аҩаӡара ахьынӡаҟоу, аметодикатә литература азхоума, ма акрацҵатәума, абызшәа рҵаратә знеишьақәа ԥсахтәума уҳәа акыр азҵаарақәа арҵаҩцәа рҿаԥхьа иқәдыргылеит абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа. Арҵаҩцәа ргәаанагара рҳәеит. Иазгәасҭар исҭаху, абри аҩбатәи акласс аҿы сааҭк азы ԥҵәоуп, убра аиҿцәажәаратә урокқәа роуп иҟоу. Убри аҵара аминистрра ашҟа схы нарханы аҳәара ҟасҵоит, убри иауазар даҽа сааҭк ацзар ма, иаҳа иманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ахәыҷы абыржәы амчыбжь азы знык сыҩналеит аҩбатәи акласс аҿы, иахьа иасҳәаз, егьи амчыбжь азы дааиаанӡа агәынкылара цәгьоуп. Аурыс школқәа рҿы аԥсуа бызшәа аҵара иалагоит аҩбатәи акласс инаркны. Апрограмма инақәыршәаны ашкол хәыҷқәа аҩбатәи акласс аныхдыркәшо, ирдыруазароуп аԥсуа жәақәа 160. Аҩнатә ԥстәқәа зегьы рдыруеит, абнатә ԥстәқәа еиқәырыԥхьаӡоит, ашәырқәа еиқәырыԥхьаӡоит, ауҭырҭыхқәа еиқәырыԥхьаӡоит, акласс уада иалацәажәеит, ажәеинраала хәыҷқәа дсырҵон иара усгьы аԥсышәала, убарҭ ажәеинраала хәыҷқәа еиҭарҳәеит, ашәақәа ҳҳәеит, иаҳҵоз аҩбатәи акласс аҟны иалаҳгалаз. Убарҭгьы, аха акласс аҟны 26-ҩык ахьтәоу, 25-ҩык ахьтәоу, убарҭ рҟынтә, убри зегьы нҭыҳәцааны изызҳәо, 15-ҩык, 16-ҩык рҟынӡа ирҳәоит. Иазгәаҭатәуп, сынтәа инаркны аурыс школқәа зегьы рҿы ишалагалоу аԥсуа бызшәа акружокқәа. Иара убас арҵаҩцәа рҟынтәи иҟаз азгәаҭарақәа ҳасаб рзуны ацхыраара иақәдыргәыӷит ахеилак ахаҭарнакцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны имҩаԥысуеит Ингәыштәыла акультура амшқәа. Урҭ реиҿкаара алыршахеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистри Урыстәыла акультура аминистри рыцхыраарала. Ҳтәылахь иааз арҿиаратә делегациа анапхгара азылоит Ингәыштәыла акультуреи архивтә усқәеи рминистр Марет Газдиева. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аингәышцәа рмилаҭтә традициақәеи ақьабзқәеи Аԥсны жәлар рырдырра хықәкыс измоу апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәеи Очамчыреи имҩаԥысуеит ахәаԥшцәа зҿлымҳара зырҭаша аусмҩаԥгатәқәа. Аԥсныҟа иааз арҿиаратә делегациа анапхгара азылуеит Ингәыштәыла акультуреи архивтә усқәеи рминистр Марет Газдиева. Лара Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр аҟны дрыдыркылеит. Апроект аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит уи хықәкыс ишамоу аԥсуааи аингәышцәеи ркультура абжьаратәи зыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи реихаҳареи. Сгәы иаанагоит, абарҭ ҩымш ирҭагӡаны имҩаԥысуа акультуратә хҭысқәа ҳара иаҳа инарҭбааны, даҽа милаҭк, даҽа культурак, даҽа дунеик ҳара ҳзы иаатуеит. Уаҟа иҟоуп асахьаҭыхыҩцәа рмастер-классқәа, иҟоуп ацәыргақәҵа, амилаҭтә коллективқәа рықәгылара, аестрада, афильм аӡыргара. Дара рзы хықәкы хадас иамоу дара ркультура, нас даҽа культурак еиԥшым рыларҵәара. Ҳара ҳзы уигьы аинтерес аҵоуп, даҽа культурак ҳара ҳтәы иеиԥшым аҭҵаара. Ҳреспубликаҿы имҩаԥысуа Ингәыштәыла акультура амшқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы иаатит ацәыргақәҵа. Уи еиднакылеит Ингәыштәи ареспубликаҿы еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа аҿыханҵа хырхарҭала иаԥырҵаз аусумҭақәа. Урҭ аингәышь жәлар рыбзазареи рҭоурыхи рныԥшуеит. Ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны иара убраҵәҟьа ҳтәыла иаҭааз асахьаҭыхыҩцәа аҿыханҵаз амастер-классқәа еиҿыркааит. Иҳәатәуп иара убас ацәыргақәҵахь ишаагаз амилаҭтә костиумқәа рколлекциа. Иааз ҳашьцәа цәгьа еизыҟаҵаны, еиуеиԥшым ацәамаҭәа инаркны, аҿыханҵа анӡа ахәыҷтәы акьанџьақәа инадыркны, абас, нас ашәҟәы иҭрыжьхьоу аҭоурых иазкума, аетнографиа иазкума, еиуеиԥшым, ажәакала, цәгьа угәаҿы иааиуа ацәамаҭәақәа аинтерес ацҵаны, аиаша шәасҳәап, сыхәҭаахьала сахәаԥшуан. Ицәыргақәҵаз амаҭәарқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан амҿы иалху аусумҭақәеи, Ингәыштәыла аҭоурыхи, аетнографиеи, акультуреи ирызку ашәҟәқәеи. Аԥсны имҩаԥысуа Ингәыштәыла акультура амшқәа рхыркәшара азгәаҭоуп цәыббра 6 рзы Очамчыра ақалақь аҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. 20-тәи ашәышықәсазы Аԥсны атуризм аҿиареи ақалақь ргылареи аазырԥшуа афотоцәыргақәҵа мҩаԥнагеит ахәыҷтәы арҿиаратә ҩны «Аинар». Апроект авторцәас иамоуп Милана Бжьаниаԥҳаи Анастасиа Князевеи. Ацәыргақәҵахь имҩахыҵит асовет аамҭазы ҳаԥсадгьыл иамаз ахаҿра иазҿлымҳау аҟазареи аҭҵаарақәеи ирыдҳәалоу ауаа. Иара шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ацәыргақәҵа еиднакылеит 14 ҭӡы, инеизакны 60 сахьа. Урҭ рыԥшаара алыршахеит Урыстәылатәи архивқәа ԥшьба рҟны. Аҳәынҭқарратәи акинофотодокументқәеи алитературеи аҟазареи Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи рархивқәа рҿы. Уаҟа ишьҭоу аоригиналқәа ирықәҭыхуп. Ацәыргақәҵа иаҭааз ирҳәон арҭ архивқәа ҳтәылазы акыр шрыҵаркуа. Иахьа ицәырго, иуанаҳәо рацәоуп, шьаҿа бзиоуп, аԥхьаҟа иҵегьы авагылара рымазар, уи харҭәааны ҳҭоурых гәылыршәан иаазырԥшуа усуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит иадгылаз, еиҿызкааз. Апроект авторцәа руаӡәк Милана Бжьаниаԥҳа Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә гуманитартә университет далгеит. Лҵара иацылҵеит амагистратураҟны, архив иадҳәалоу афакультет аҿы. Аҵара лыцызҵо Анастасиа Князевеи лареи еицырыӡбеит ацәыргақәҵа Аԥсны амҩаԥгара. Иара аидеиа цәырҵижьҭеи шьҭа акыр ҵуеит, ҩышықәса рыҩныҵҟа сҩызцәеи сареи ари апроект ҳнапы алахәуп. Раԥхьаӡатәи апроект мҩаԥысит ҩышықәса ақалақь Аҟәа аҳәынҭқарратә университет аҟны. Сгәы иаанагоит ари ҳазлагаз апроект аринахысгьы иацаҳҵоит ҳәа, избанзар аинтерес амоуп аҳәынҭқарра азыҳәангьы, аҭоурых аганахьалагьы, аисследовательцәа рзыҳәаны. Сгәы иаанагоит, уи зегь ҳара ҳнапы иануп, имҩаԥаҳгоит. Актәи аҭӡаҟны иаарԥшуп Аԥсны ахсаала. Иҳәатәуп иара уажәраанӡа аӡәгьы илаԥш шақәымшәацыз, акьыԥхь ишцәырга. Егьырҭ иашьҭанеиуа аҭыӡқәа рҟны иубарҭоуп атуристтә қалақьқәа Пицундеи Гагреи рыхсаалақәа. Анас иубоит ҳтәыла иаҭаахьаз еицырдыруа ауаа рыԥсы шыршьоз аазырԥшуа афотосахьақәа. Риҵаҟа узго амҩа, Аҟәа ақалақь ахсаала, еиуеиԥшым асасааирҭақәа, усҟантәи рхаҿра уҳәа, ицәырго зегьы 20-тәи ашәышықәса иадҳәалоуп. Ҳҭоурых зҳәо адокументқәа зегьы ҳцәыӡны иҟоуп. Убри аус аҿы даара ацхыраара ду ҳнаҭоит, избанзар, хәыҷы-хәыҷла, џьара Урыстәылоума, даҽаџьара егьырҭ атәылақәа роума рҿы иҟоу адокументқәа ҳрышьҭоуп, иаҳԥшаауеит, иҭаҳҵаауеит, џьара ак ҳауазар, Аԥсныҟа иаҳгартә еиԥш убри аҩыза аус дуқәа ҟаҳҵоит. Ларгьы Миланагьы убри аус аҿы даара бзианы лхы алырԥшуеит. Акопиақәа аҳәынҭқарраҿы архив аҿгьы иҟазаауеит, дасу изҭаху ҳаԥыхьаҟа џьара ҭҵаарак иҩуазар, џьара шәҟәык иҩуазар, џьара акы иҭахызар днеины дахәаԥшуеит. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа аинтерес ду рызцәырнагарц азы аиҿкааҩцәа џьабаа ду рбар акәхеит. Дара ирҭахымызт афотосахьақәа рҭоурых мҳәакәа баша икнарҳарц. Уи аинформациагьы ԥшаатәхеит Урыстәылатәи архивқәа рыҟны. Зегь реиҳа ижәытәӡатәиу аматериал 1107 шықәса иаҵанакуеит, иаҳа иааигәоу 70-тәи ашықәс иахыԥхьаӡалоуп. Ацәыргақәҵа аиҿкаараҟны ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культура ҭынхахьчареи рминистрра. Шьҭарнахыс ицәыргоу архивтә документқәа ҵәахызаауеит Аԥсны аҳәынҭқарратә архивтә усбарҭаҟны еиԥш, егьырҭ аҭҵаарақәа ирызку аусбарҭақәа рҿгьы. Ацәыргақәҵа аартуп цәыббра 7-нӡа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, ҵхыбжьон ақәа леира алшоит. Уахынла 17, 22, ҽынла 28, 33 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.